Llegaron al aeropuerto a esperar al equipo, causaron un gran alboroto, que obviamente el equipo de Brasil, el Flamengo, tiene un despliegue de seguridad para preservar la integridad de su equipo. Y bueno, no sé si la policía se vio forzada a gasificar a los aficionados, pero de todos modos lo hizo. Esto llegó hasta las lágrimas, eso está claro, por los gases lacrimógenos, por la emoción del aficionado. Vea los disturbios en Sucre por Ronaldinho. Saque especial de Ronaldinho. Muchas gracias. Muchas gracias. Cariño siempre al corazón de todos los bolivianos. A ver que hablen, los John micrófono. Están reclamando, les han... ¿Cómo va? La policía, ¿cómo va a clasificar así? ¿Acaso nosotros qué estamos viniendo a hacer? Hemos venido a ver al jugador Ronaldinho. Es un evento tan lindo, ¿no? En vez de aprovechar, no puedo creer que no puedan organizar. Los han gasificado, totalmente. Pues, ¿cómo? No se vale, somos ídolos de Ronaldinho.